Тедеты Викентий у, хъӕууон хӕдзарады зӕрдӕргъӕвдӕй чи фӕллой кӕны, уыдонӕй иу. Ахӕм адӕмӕн фадат ратт ӕмӕ сӕ архайд зӕрдӕхсаинаг нал уыдзӕн. Сӕхӕдӕг агурдзысты гӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ сӕ куыстуаты рӕзтӕн. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр уымӕн у ӕвдисӕн. Фос ӕмӕ зӕххы куыст удуӕлдайӕ чи уарзы, ахӕм адӕмӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Уымӕн ӕмӕ канд сӕхи райрӕзтыл нӕ архайынц, фӕлӕ ӕгас къабазы рӕзтыл дӕр. Тедеты Викентимӕ ис стыр хӕдзарад, дары стур ӕмӕ лыстӕг фос. Куыстад сарӕзта хи фыдӕбон ӕмӕ хъарутӕй. Ууыл ӕрлӕууинаг нӕу. Фидӕны ма йӕ фӕнды кӕсагдарӕн хӕдзарад дӕр саразын. Мӕнӕу, ызмих, зом, шрот, горох, соя ӕмӕ уыдон хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ кӕнӕм каркӕн, хуыйӕн, хъомтӕн. Ӕмӕ ныр та ис нӕ хъуыды саразын гранулятор, цӕмӕй кӕнӕм каркӕн гранулироват корм ӕмӕ кӕсагы корм. Фермеры бӕрны ис стуртӕ, фыстӕ ӕмӕ кӕрчытӕ. 2017 азы дӕргъы республикӕйы базартӕм ӕмӕ дуканитӕм радта 300 тоннӕйы бӕрц дзидза. Викентийы йӕ хӕдзарад фӕнды рапарахат кӕнын, фӕлӕ йӕ тыхсын кӕны, фосӕн хизӕнуӕттӕ фаг кӕй нӕй, уый. Фермерӕн йӕ фос хизынӕн ӕмӕ сын зымӕгмӕ холлаг бацӕттӕ кӕнынӕн ӕппынкъаддӕр хъӕуы 300 гектары бӕрц зӕхх. Ацы цъиутыл дыууӕ къуырийы йеддӕмӕ нӕма цӕуы. Карк хӕссын ӕмӕ дарын хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Зӕгъӕм, цӕмӕй бройлер карк схӕссай, рахъомыл уа, уый тыххӕй бахъӕуы дыууӕ мӕйы мӕрдӕг. Схардз ыл кӕнынц хойрагӕй 140 сомы. Зымӕгон уыцы цъиутӕ бабирӕ вӕййынц ӕмӕ сӕ нымӕц схӕццӕ вӕййы 18 000 онг. Лӕг бавдӕлыд ӕмӕ балхӕдта кӕлӕддзаг фермӕ. Бӕстыхай бирӕ рӕстӕг лӕууыд ӕвӕгӕсӕгӕй. Ныр пайдайаг кӕй уыдзӕн, уый гуырысхойаг нӕу. Цалцӕггӕнӕн ӕрмӕджытӕ дӕр йӕхи хардзӕй, фӕлӕ цӕмӕй ацы хӕдзарад дӕр та йӕ къӕхтыл слӕууа, уымӕн хъӕуы зӕххы авналӕнтӕ. Афтӕмӕй фермер хъуырдухӕн кӕны. Кӕд хицауад фӕкӕса, уӕд амалхъом адӕймаджы руаджы фермӕ уыдзӕн ӕппӕты стырдӕр районы. Иуӕй-иуӕн ис уавӕр, фӕлӕ йӕм кусын нӕ цӕуы. Иуӕй-иуӕн та кусы сӕумӕйӕн уавӕр нӕй. О. Ай уыди хӕлд фермӕ. Ардӕм куы рбацыдтӕн, ӕд ай уыди, кодта лӕугӕ, ам цъиузмӕлӕг дӕр нӕ уыди. Мӕ байдтам архайынмӕ, къахыл ралӕууын кодтам. Мӕнӕ дыууӕ корпус уыди конд, мӕ оборудовани сауагътам, скусын ӕй кодтам. Мӕ ма со временем мӕнӕ раджы фарон ӕртыккаг корпус дӕр сарӕзтам. Фӕстаг азты хъӕууон хӕдзарады куыстгӕнджыты нымӕц республикӕйы фылдӕр кӕны. Уый хорз у, зӕгъынц специалисттӕ. Афтӕмӕй фылдӕр кӕны бынӕттон продукцийы рауагъд, фӕлхасгӕнджытӕм та хӕццӕ кӕны хӕрзхъӕд хойрӕгтӕ. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукцийы куыст кӕнын Викентий нымайы йӕ сӕйраг хӕсыл. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ фӕнд йӕ къухы бафта, уый тыххӕй кусӕг лӕгмӕ хъӕуы иучысыл фӕкӕсын.